Moin tosamen, ik bün wedder Harm un vandaag speel ik wedder LS15 op de Tunxdorf-Koort in Landkreis Emsland. Ja, hier deit sik nu en bietjen wat. Un zwar mutt ik överraschend dat Emsland verlaten. Dat Finanzamt is achter mi ran. Ik bün al de ganze Nacht an Getreide offohren. Mien ganzet Land, wat ik hebb, dat hebb ik al allens verköfft. Ik hebb ja en Eigenkapital von, glööv ik, 250.000 hatt. Un ja, genau. Denn hebb ik mien Land verköfft, wat ik hebb, un bün dor op 625.000 Euro kamen. Un jetzt bün ik an Getreide offohren. Also ik verkoop allens un denn trecken wi op 'ne annere Koort. Ik hebb mi 'ne annere Koort utkeken. Dat is de Koort, de ok disse Modder von de Porta Westfalica maakt hett. Un dor gifft so wahnsinnig veel to doon. Un ik hebb mi entsloten, dorhen to gahn. Wiel dor gifft wat anners. Dor kann man Stene maken, dor gifft 'ne Tichelee, gifft dor, un dor kann man Fiske optrecken. Un dormit de Anfang dor nich ganz so swoor is, hebb ik hier alle miene Grundstücke verköfft. Dat kann ik, wi köönt ja mal kieken, ik hebb ja hier dissen, warte, ik glööv, dor mutt ik jetzt utstiegen. Mien Feldmanager, seht ji dor boven rechts. Un de kann ik öffnen un denn kann ik de ganzen Felder antellen. Hier, seht ji dat? Un dormit hebb ik de verköfft. De Felder verkopen kann man för 'n halven Inkoopspries. Also wenn en Feld 300.000 Euro kostet hett, kriggt man dor 150.000 för. Un wenn ik denn op de ne'e Koort ümtreck, nehm ik genau den Geldbedrag, de ik denn op hebb, wenn ik de Sorteree verköfft hebb un miene Geräte verköfft hebb un allens, nehm ik mit. Vörher do ik op de ne'e Koort alle Geräte, de dor sünd, verkopen, weg. Un de Ländereen, de ik dor hebb, do ik jüst so verkopen. Sett dat Konto op null un fang denn mit mien Bedrag weer an. Also nich, dat ik dor denn irgendwie welke Vördeel hebb. Ik verkoop hier dat Land, nehm dat Geld mit un benutz dat Land, wat ik dor hebb. Ik glööv, dat sünd twee Stücke sünd dat. Ey, dat will ik ja nich. Dat is ja Beschiss. Na goot, wenn man Geld mitnimmt, is ok Beschiss. Aver dat hier hebb ik mi sülvst in 75 Dele tosamenarbeidt un dat nehm ik mit. So wie 't is. Ja, dat is nu natürlich Masse Fohreree. Aver dat is halt so. Ik was ja jüst al an Överleggen, of ik hier nich 'n Route infohr un denn mit twee LKWs. Aver dat glööv ik nich, do ik nich. Bietjen Tiet to'n Afscheed nehmen mutt man ok ja hebben, ne? Mal kieken, villicht maak ik disse beiden Stücke hier, Dele hier ok noch. Aver dat mutt ik mal sehn. Dat kunn ik ja noch egentlich even doon, ne? Ach nee, dat maak ik nich mehr. Ik hebb dat Land ok ja anseit övernahmen un denn geev ik ok weer anseit of. Dor kummt noch wat. Ik hebb noch ziemlich wat oftofohren hier. Wi köönt hier ja jetzt nu mal kieken hier. Ik hebb hier noch, also, de Wietzen hebb ik weg. Garste hebb ik weg. Denn hebb ik jetzt noch 201.000 Liter Raps. Oh, dat warrt ok. Denn hebb ik jetzt nur noch Raps. Seh ik dat richtig? Raps. Aver dat is ja noch längst nich alles. Ja, hier, Raps hebb ik hier, dor. Un denn hebb ik noch Röven un Tuffels. Un Tuffels hebb ik jede Menge. 800.000 Liter hebb ik dor noch. Dat is en ganzen Bült. Aver de Arbeit mutt ik mi nu maken. Wacht mal, dat maak ik eenfach. Moment. Wo is mien Deutz? Is dat mien Dings hier? So. Schaltung umstellen. Handbremse los. Un, ah, eenmal tanken mutt ik noch. Ik hebb nich mehr veel drup. Ja, un de Geräte, de do ik denn ok alle verschüren. De fohr ik allerdings nich na 'n Händler, de verkoop ik hier so. Ik hebb kiene Lust, de ganzen Tuffels hier alleen oftofohren. Stopp, dat reicht. Nich vulltanken, kost bloots Geld. So, den groten Hänger. So. Denn gnotter ik hier eenfach 'ne Jetzt mutt ik bloots mal kieken, wo verkoop ik denn de Tuffels? Ik harr de ja bold na de Raiffeisen infohren, de Strecke. Dat is ja verkehrt. Kartüffelken, Tuffels. Wi kunnen de natürlich wasken, denn is de dürer. Aver de Aufwand is so groot, dat will ik nu nich. Doch, ok Raiffeisen. Na de Raiffeisen. Okay. Dat kann he hebben. Jo, Raiffeisen. Seh ik doch richtig, ne? Raiffeisen. Ja, goot. Raiffeisen. So. Denn mal los. dor mal in Butenansicht fohren. Ik glööv, dat is beter. So. Un ik jaag jetzt ok nich. Ik laat den mooi ruhig un langsam lopen. Sünst kummt de mi hier nämlich in't Sleudern. Ik kenn den Burschen dor. Ja, aver beten gauer geiht dat ja woll gor nich, wa? Mutt ik seggen. Oh, harr ik bold dat Gelänner mitnahmen hier. So. Ik harr ja jetzt ok al 'ne Ladung mitnehmen kunnt, ik Dussel, ne? Nee, aver nee, also egal. So. Ik heff ok al lange nich mehr mit Courseplay arbeidt, mutt ik togeven. Dat kummt op de Ne'e Hoff, op de hier Altkirch is dat ja, op Platt Oldkark, seker öfter vör. Also dor sünd de Feller so groot, dor do ik jedet Feld, do ik mit jedet Gerät do ik eenmal infohren un denn, jo. So, denn köönt wi nämlich to tweet hier fohren. Dat is gauer un beter. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Beten hart in. So, hier mutt ik nu vernünftig fohren. Dat is hier nämlich 'ne enge Infohrt. So. Hopentlich funktioneert dat, wat ik hier maak. Ik bün nämlich al bange, dat de mi hier naher dat Ding rammen deit, so. Hier dröver weg. Aver ik glööv woll, dat dat funktioneert. So. Un torügg. Ja, kiek es, wenn ik will, kann ik vernünftig fohren, ne? So. Man, ik bün ja nu doch an Överleggen, of ik dat noch mit, na ja, nee, of ik dat noch dösken do oder nich. Ik glööv aver nich. Nee. Ik will dat hier noch affohren un denn hett sik dat. So, jetzt fohr ik een Keer rüm. Dormit ik mi nich sülvst in'n Weg stah naher hier. Harr ik dat wüsst, harr ik mi den enen Acker dor gor nich mehr köfft, aver na. Ik kunn ja nich ahnen, dat ik mi in 'ne annere Koort verknall. So, dor sünd wi. Dor sünd wi weer. De hool ik denn mal hier an, oder? Ah, nee, ik fohr en bietjen wieder. So, hier. So, Optekenen beenden. So, jetzt mutt ik blots mal even överleggen, wat ik dor, Överladewagen, Drescher aftanken. Nee, dat will wi Typ kombiniert abfahren. Abfahrer, Beladung am Startpunkt. Genau. Wi speichern de ok mal. Eenfach, maken wi eenfach en Raiffeisen von. So, denn is de Kurs nich weg, we? So, un de beladen wi denn eenfach mal mit Tuffels. Ik glööv, Tuffels mutt ik hier achtern laden. So. Ja, genau, hier sünd de Tuffels. So. Oh. Aha. Ah. Ik heff letztens ATS optekent hatt. Dor heff ik also Probleme mit Rückwärtsfohren hatt. Aver wirklich, du. Ik bün överhaupt nich goot drup in'n Moment hier. So, wat is, hau dat Ding vull. Bün ik noch nich ünner, oder wat? Wieder torüch. So. Haha. Mi kummt jüst 'ne Idee. Ganz dummen Gedanken. Ach, is he weg. So. Wo is denn mien Flegelanhänger? Ach, Schiete. Na ja, is egal. Ik weet, de steiht op 'n Hoff, dor heff ik Silage in. Du büst ok fertig? Goot. Denn geiht los. An'n eersten Wegpunkt, wa? Ik glööv, dat is beter, ja. So, wi fohrt mal d'r achteran. Wo mutt ik denn mit Raps hen? Oh, Raiffeisen. Goot. Man nich so jagen, ik kunn ja 80 km/h, aver hallo, wi mutt. Ik will even achter mien Kollegen anfohren un mal kieken, wat de so maakt, of de dat ritt. Aver wenn de de Tour alleen henkriggt, denn geev ik naher Gas. Oh. Ah, dat geiht, he fohrt ja moi, wa? Ja, disse Endstrecke is ja keen Problem. Bloots naher bi de Raiffeisen dor, dor word dat interessant, wat de dor maakt. Dor bün ik ja gespannt. Ja, ik heff mal even kort de Döre dicht maakt. Bi mi in Stuuv sitt een to Fernseh kieken. Ja, richtig moi, moi. So gefallt mi dat. Ja, is ja goot dör. Oh, kummt ja goot dör hier. Sauber, sauber. Ik bün ja gespannt, wat dorbi rutkummt. Of ik sövenstellig vörkamen warr oder nich. Aver dat glööv ik fast nich. 18.000. Ja, dat klappt ja goot. Ik överhool mien Kollegen jetzt mal. Mal kieken, of dat funktioneert, of ik dor an vörbikoom. Oh, moin. Ik bün ja en beten gauer. Oh, ik heff de Tiet ganz vergeten. Oh Gott, na ja, nu mutt ik, wi maken en beten länger. Ja, op jeden Fall, ik jaag hier jetzt dat Wark weg. Un wenn dat denn endgültig an Optrecken deit, sehn wi us weer, ne? Un wenn ji jo fraagt, wat ik denn jetzt tatsächlich as nächstes maak, denn kiekt jo den nächsten Deel an, wenn ik weer LS15 op Platt speel. Bit denn, winke.